My neighbor dey cook rice. Make I go play with him children. I don't know why I like children like this. Jesus! Jesus! Excuse me, sir. Please, if ma is madam, what is sir? Saddam. So, what do you want in life? Money. Keep that money aside. What else do you want in life? E dey smoke Igbo. That money you kept aside. Guy, you don buy mobile phone o. Yes o. Ah, give me your phone number na. Na only one phone number I get. If I give you now, which one I go come dey use? Before, if you borrow money from MTN, anytime wey you recharge your phone, dem go comot wetin you borrow. Abi no be so? I borrow one five from MTN last year, July, December, MTN begin message me. Recharge one five to win a plot of land. I no answer them. Recharge one five to win the dems. I no answer. Recharge one five, they will bring you iPhone 11 Pro. Recharge one five. When dem see say dem dey send me message, send me message, I no answer. Dem come dey call me. MTN begin call me. I call. I just pick the call. Dem say, "Hello, this is MTN. Please, when are you returning your one five?" I just cut the call. I come save the number. You know say if person dey call you, you save the number, you know. I no come dey pick MTN call. Na day before yesterday, MTN come use Etisalat call me.